horas marihita saluhutna. Dihamu akamanami dohot inanami manang didia pihamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan haihipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Dison huparade hami nagabe bahat jamita tu minggu apen na paupaton. Adorak sopinatolhas tuhita jumulu mahita martangiang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangharamoti hati-hati doho pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Jamita di minggu apen na paupaton tanggal 10 Desember 2020 sada imana tersurat di buku panurirang Yesaya bidupitu ayat 10 rodi ayat 10 onom doho topik minggu Immanuel dongatama debata Allah beserta kita. Hujahama dihita sonoma hatani tu hatta. Akup ni didok Jahoba madok si Ahas songonon. Pangidu sadatad da di Hosea Jahoba debatam. Pangidu sian benua toru manang sian benua gijak sahali. Jadi ninna si Ahas ma dangoluau mangidu asa unang huujuni Jahoba. Jadi ninna si Jesaya ma uatangi ho kamu ma alepino parnisi Daud. Dang do pesai hamu pa uru-uru ho jolma. Doho do debatakku naing luja amuna. Di bahini apala Tuhan isa diri ma mangalehon sadatad dadi hamu. Idama gabi-gabia masada na marbaju jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon na magwarna Immanuel. Mentega doho situat ni loba panganonna pai madiboto mabolokon najat. Jala mamilit na denggan. Aitagan so diboto dana hidup e mabolokon najat. Jala memilih na denggan tarulang ma tanwe na nirajaan ni na dua raja hina biaran mue ima hatani tu hatta di hamuah kadongan saha porsiaon di bagasan goar ni tu hatta Jesus Kristus Immanuel dongatama debata Allah menyertai kita, Allah beserta kita. Taga mudope adok siya kitaon nasuhya mabigi padohanon. Taga mudope ulaning adok siya kitaon nasumaboto padohani. Taga mudope ulaning adok siya tongatongata nasumaboto lapatan ni padohanon. Ra dangadong biate ngasudi hita hea mabigi padohani jalanga sudi hita maboto lapatan na ngahujahan kining Immanuel dongatama debata hamwa kamang dohot tamuinang mulutungadok perupani siya tongatongata naso maboto dope ba partikianoma obasna asa tuktakas taboto hatai padohani doho lapatan na. Songo padita iba akamang doho tamuinang jujud do binahe padohanon gabi liturgi ni akada danak sikola minggu. Terlebih itu akada danak nasomar sikola do pehe. Molo di hutanami akada danak nasomar sikola didok mon per liturgi ia satetek. Buasa didok per liturgi ia satetek. Ala memang akal liturgi ni danak nasomar sikolai say holanido ganup tao di bahir rupani. Imahatani edeta sian buku ede 170 ia satetek nautik doi molo say manetek mangalatap doi ninna di hatani edetai. Dohot sada musasada ayat sade dimula ni mulana di topa dewatama langit dohot tanoon. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Sai mata bigi di padok aka dan aki. Allah molununga di pangaratuan bah dak sai terbain bahasa Bataki. Ko bahasa Indonesia do. Kejadian sada ayat sada. Alai guarra mada dana kate guarra dana naso marsikola dia na murah hapalonna bai mabinay nato.
batu tu holan sakabebeido Immanuel inna ay mulu kejadian sada ayat sadai ulu duga biasing didok seharusnya kan pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi, amin inna. Roma dan akimat dok pada mulanya Allah cintakan langit dan bumi, amin. Jadi si patah madok menciptakan ni maulu pe pamanganna Allah yang go Immanuel bah pitor dalho dotong pitor tabu pitor hot bigion Immanuel, Tuhan beserta kita. Inna dan amin. Inna nasida. Jadi nanang dohonokku mularong do pesyak kita nasuma boto hataon. Kelewatan ya te. Ay harwak kada dana sikol la minggu nga maus di pajozor di tiki marnatal nasida. Jadi hupikir dang adong be nasuma boto hatai. Bamulutung adok pe bertubat lah. Ala ni populer ni padohanon gabi laos adong do nama bahen guarni jolma guarni geleng na iba ma guarna si Immanuel ate gudang ala Kristen namar guar si Immanuel harwa kapad dita pe adong do namar guar si Immanuel baru muse dibahen guarni gereja ang binoto be mga 30 gereja HKBP namar guar HKBP Immanuel. Apalagi muse di luar ni HKBP ate. Adong do muse nama baini gabi guarni paduan suara manang guarni kor gabi kor Immanuel rupani. Guarni sikola, guarni rumah sakit, guarni toko manang guarni usahana. CP Immanuel manang PT Immanuel nin dohot akka guarna asing dupe lapatan na nga akrab be padohani dihita ala ni akrab na pola gabe tabayan akka guarni geleng guarni usaha guarni akka organisasi dohot lanna asing ala memang Immanuelipe siya mula na isongon natajahan nak diturpuki ya guar ni danak nanaing tubui dui jalai do no muse nabui taida di Matius sada ayat 20 totusian Yesaya spituor di kutip Matius hata Immanuel murado honon jala mura ingoton ima kesan tu guari jadi patut do gudang akan natoras mabahin guarni geleng na si Immanuel ay murado hono mura ingoton tutu dibalik ni guari mabahin guari adong harapan ate songol lapatan ni Immanueli debata madongani jadi asa debata madongani ibana tuaka ari na mangihut ima harapan na rupani alainak pesongoni tong dodak sautik siya tonga-tonga ni hala Kristen na menyalahgunakan hata Immanuelon adong dotong nasalah mga tusi dang diboto mamyakon hatai di dia seolah-olah dengan mengucapkan Immanuel lalu secara otomatis Allah akan menyertainya gak bisa songon tukang sulap rupani hola didok simsalabim nina pitur melompak ma kelinci siat topinai songonima deba mengetusi padohanon hola didok rupani Immanuel Tuhan beserta kita Allah menyertai kita ina itu otomatis songoni adong do muse nama bahen hata Immanuelon gabe songo semboyan laho meyakinkan dirina pabua debata di pihakna ia sui gabe dipakai lahu membenarkan tindakanna atik pe tindakan nai tak tuna denggan malah nama bahen na jahat do tudonganna para imam dan orang Farisi menghukum Yesus karena menganggap bahwa Yesus menghujat Allah dan mereka merasa Allah berada di pihak mereka ketika mereka menghukum Yesus ketika itu.
para serdadu perang salib menyebutkan perang itu perang suci karena menganggap bahwa Allah berada di pihak mereka. Tentu tak begitu ya. Pasukan Hitler juga beranggapan demikian. Mereka meneror orang Yahudi, padahal pada ikat pinggang pasukan tersebut tertulis Gott mit uns dalam bahasa Jerman, yang berarti Allah menyertai kita. Tapi aku jurupa nih, marporang nasida menghabisi dongan najolma, tapi dengan kata-kata Allah menyertai kita. Dan orang bilit, bahwa menurut kita apakah Allah berada di pihak yang meneror seperti itu? Apakah Allah menyertai orang-orang yang melakukan kejahatan seperti itu? Apakah Allah menyertai orang-orang yang mau membunuh sesama yang lain? Apakah Allah di pihak para teroris? Secara logika tidak mungkin. Apalagi kalau kita pahami dari sudut keimanan kita. Saya kira Allah lebih suka berada di pihak yang menjadi korban. Allah ni tak pajuluhu au madok nakin akamang dohot tamuinang adong dun nagabe salama ngatusi salama miyako padohani Immanuel, Tuhan beserta kita, Tuhan menyertai kita ina. Hape tindakan na dak tindakan na sesuai dohot nani halomohon ni debata. Hati-hati. Adong do na marugam osong ni didohok hatani nahina porsion na alay ulaw na membunuh, ulaw na kejahatan. Dan ang lipi hamuak kadongan akay mabahayana mologabe sala mga tusi sala pangatusyon na dihata Immanueli. Jadi memang gampang diucapkan, gampang diingat, tapi hati-hati, bisa salah diartikan. Allah menyertai kita digunakan hanya untuk memperlakukan Allah sebagai konco-konconya, sebagai alatnya, atau sekutunya. Idu asadido Raja Ahas nakidang uluaw inna. Artinya dia tidak mau memperlakukan Tuhan itu seperti itu, sebagaimana dikehendaki atau diingini manusia. Dengan semboyan itu Allah diharapkan memihak dan tentu saja diharapkan untuk berpihak kepada mereka, sekalipun yang dilakukan adalah kejahatan, yang dilakukan adalah tindakan-tindakan yang tidak dikehendaki oleh Allah itu sendiri. Hamuak kadongan unang lupa hita bahwa Immanuel itu adalah sebuah nama. Audok nakidigijang. Nama seseorang, nama Yesus. Ahudok nakibudi tajahadi Matius sada ayat 20. Artinya, dengan kelahiran Yesus, Allah sendiri yang datang kepada manusia, dan Allah datang untuk menyertai manusia. Jadi dang huasun ni jolmei naparohon tuhatai dao. Marhite pangatusyoni mahita bui madok dungat tamadebata. Allah menyertai kita. Hanya karena Yesus Kristuslah Allah menyertai kita. Jadi akamang dohot tamuinang Allah beserta kita bukan karena kita berada di pihak yang benar. Lagian siapa rupanya orang yang benar? Kita semua adalah orang-orang yang dibenarkan. Jadi dari dalam dirinya tidak ada manusia yang benar, sehingga Allah berada di pihaknya. Kita adalah orang-orang yang dibenarkan. Iduna taha porsiayate. Allah beserta kita. Ya, karena dan melalui diri Yesus. Alani nagabe suku-sukun boy dodo honota dongata madebata. HP dalam praktekna kita hidup di luar
jala dang di dalam jejak Yesus Kristus. Hama kadongan saha porsiaon Immanuel ima na merisihon sada pernyataan nama dok Allah menyertai kita. Dongat tama debata, donganan ni debata do kita, Allah bersama kita. Immanuel ima na merisihon sada janji nama dok bahwa Allah selama-lamanya akan menyertai kita. Merhitei gabetai da madisi mutu manang kualitas padonganion ni Tuhan itu kita. Mutu kebersamaan Allah itu dengan kita. Di ngulu tahun juk do terbatas mutu dohot waktu ni kebersamaan atai dohot dongat tate. Adong dojol maun mardongan manang kebersamaan ini sejauh itu masih berguna bagi kepentingannya. Kemarin gambarnya masih dipajang, tetapi hari ini gambarnya sudah dibuang. 1 bulan yang lalu masih berteman, baik di dunia nyata maupun di dunia maya. Tetapi entah kenapa hari ini sudah tidak ada lagi pertemanan, sudah di-delete, sudah dihapus. Bahkan foto-foto kebersamaan mereka pun sudah dihapus dari media sosialnya. Itulah kebersamaan manusia. Dongan ditikiadok kepentingan ate. Alai holas suadong kepentingan ya menjadi lawan, menjadi musuh. Hari ini kawan, besok bisa menjadi lawan. Ada uang, abang sayang. Tidak ada uang, ya kepala abang melayang. Karena itu tidak ada kawan abadi. Demikian juga tidak ada lawan abadi. Yang ada hanyalah kepentingan abadi. Begitulah mutu kebersamaan manusia. Songonido pardonganon ni jolmau. Molo adong do pe kepentingan na ba dianggap dongan. Alai molodang adong be bamusu namai rajuman. Alai yang gode bata dak songoni. Idun waeng natatakuk merhite padohani, merhite hata Immanueli. Immanuel lapatanna dongat tama debata, dongat tado debata. Dakola saunari, dakola mersugut. Alai sahat do tuari nanaing ro. Molo di dongani Tuhani hitas tuari, donganan nadu hita saunari. Alai los dongan nadu hita tu akka ari nanaing ro dope. Ima mutu penyertaan Allah. Ima mutu padonganion ni debata di nguluta. Tidak pernah dibatasi oleh waktu dan tempat, dan tidak pernah dapat diintervensi oleh kepentingan apapun dari pihak manusia. Penyertaan Tuhan bukan kita yang menentukan, tetapi Tuhanlah yang menyatakan bahwa Ia akan menyertai dan bersama dengan kita. Immanuel imana marisihon sada posniroha, keyakinan posniroha pabua nasai ramotan ni Tuhan idu hita, nasai donganan na duhita, manang aha penamasa di ngulut tao. Baik di dalam suka maupun di dalam duka, Tuhan tetap setia bersama kita. Sekali lagi itulah mutu kebersamaan Tuhan terhadap kita. Tidak pernah dibatasi oleh ruang, tidak pernah dibatasi oleh waktu. Marasing do tu pardonganon ni jolma. Amang inang, hidup ini tidak selalu enak. Tetapi Immanuel, Allah menyertai kita. Ingat, hudok naki tidak selalu enak. Jangan dibalik, selalu tidak enak.
hidup ini tidak selalu enak. Hadu didok perjamita dussungun gadu-gadu do ngulut taon. Adok paekna, adok tonggi-tonggina, adong dotong nang asom-asomna, adok tabuna, adok siakna, sudi madisi marcampur. Adong na tabu, adong na paet, adong na tonggi, imang uluta sama seperti gado-gado, dicampur semuanya. Tetapi Immanuel, Allah menyertai kita. Nak pesongoni meragam nata adupi, meragam nata bulus. Immanuel, Tuhan menyertai kita. Didongani debatado hita. Hidup ini juga tidak selalu sukses. Terkadang kita mengalami kegagalan. Bahkan ada orang sampai di titik paling rendah. Tetapi Immanuel, Allah menyertai dia. Kita juga tidak selalu sehat. Terkadang kita mengalami sakit penyakit. Hari ini mungkin kita masih sehat. Tidak tahu, mana tahu besok sakit. Tetapi Immanuel, sekalipun kita sehat, sekalipun kita sakit, Immanuel, Allah menyertai kita. Amang inang, di balik nama Immanuel itu sesungguhnya tersembunyi suatu kuasa yang luar biasa, yang tidak terkalahkan. Kuasa kasih Allah, kuasa Immanuel, kuasa penyertaan Tuhan. Molo na tutu hita porsia di hatai, pabua na donganan ni debatado hita, maka apapun yang dapat menimpa kita, kita tidak akan kalah, kita tidak akan menyerah. Hamuak kadongan saha porsiaon, oma parsaulian na dapot titan waeng, marhite-hite perayaan apen na paupatonon, apen na parpudi adorak sosahat tita tu perayaan Natal. Immanuel dongat tama debata. Amin. Martangiang mahita. Mauliate ma dihatamon ali Tuhan, dipakulingiho kami marhite-hite sa dapat dohan Immanuel na marlapatan didongani hodo kami. Immanuel, Tuhan menyertai kami. Tuhan menyertai kita.